Madik kitai Robert Ginson bisi ngirumka Tan Sri Tuan Raja siti cherita ti udah nyadi ba aya iya ke gawa nyadi sekuriti taun 2018 suba. Au bekenang ke cherita bala aya kitai ke nyadi sekuriti tu mayuh amai cherita udah nyadi. Enda ngira nyaga ba ditu ba din ba sepital ba sekul. Kai ba nyaga ba kondo, hotel tadi rumah au rumah orang kaya sigi bisi ja pengalaman kediri empu. Baka nya ga aya madi kitai tu tadi nyadi iya berandau enggau aya iya nya nanya ka cherita ke udah nyadi. Ka ga aya nya nusi ngi iya lalu madah ngagai aya iya nya keti ka cherita nuan tu. Ti aku ngasuh ka Tan Sri Tuan Raja mansut ka ba channel Penguli Bau ka nuan aya ku iya. Ka ko iya ga tadi nyadi bisi meh cherita tu tadi ke dinga kita aku nusi ka kitai. Aku ngelawang ke nama iya ya au kira ke beri ku nama nama bula nya tadi nama orang bukai laban enggai ditemu nama deh. Aya nya tadi ke benama Rubin laban baru gawa lalu ngam tekena ke shift malam. Nyadi dalam siti pondok nya tadi au bisi dua iku rumah ke endur nyaga ne tadi. Dua iku belakang dua iku din. Ke nya nya tadi pia mega dua iku malam dua iku siang. Mayuh nyempi asai ke bapa laban siti pondok ditu siti pondok din baka nya nya dua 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 nyaga. Nyadi takah dua jam sekali bejalai ngunchi jam nya tadi. Baka nya. Pandak kitai jerita au Rubin tu tadi laban ke dua-dua ke aku tadi deh dalam siti pos nyadi bakih enggau begulai ne tadi benama Alec. Tengah malam nya pukul 12 tengah malam nya seduai baka selama ari pukul lapan, pukul sepuluh, pukul 12 baka nya ne tadi. Bejalai. Baka selama ngelawa endur keduai ngunchi jam nya. Pemuas ngunchi laban ke besai da endur duai lebuh ke mayuh endur da. Nyadi Alec tu tadi madah ke nikal dulu laban ka ke mai ku iya enda latat agi ngenyadi ke nuat ke sebelah nya ku iya bisi kamera meda. Neh enti deka nya di ari nyin aku ari tu pia ko Rubin madah ngi iya. Au ke ku iya, legi duai temu betengah. Benung Rubin nya tadi tu ai, au ngunchi jam tu bejalai baru kin ngunchi baru, bejalai siti kin ngunchi baru. Laban ke endur nya besai menyuka aku tadi, tama ke dalam kin. Au enda ke dalam endar tang sebab kati menya pun penama pun penama nya aja tu ai. Aaa dia ke Rubin nya tadi. Benung ngunchi jam tadi. Tang baka ke bisi ninga munyi anak mit. Au benung iya rami amai wai begagai betundi. Betundi bebuti pangan diri didinga iya. Tunga mua sepiak kin. Iya jangka jangka ke munyi nya kira ke bisi sepuluh iku peke nya meh. Au Rubin tu tadi lalu ngiga nepat ke bunyi nya. Iya belaba ka engka bala anak-anak orang ke diau berumah semak nya bemain ba dia lalu deka ngasuh nya pulai laban udah jauh malam. Datai ba endur ke bunyi ne tadi au bunyi bala nemit ne tadi dia te nadai meda. Nyawa nya bisi tadi lebuh datai ba endur nyawa nya tak sunyi. Seninjik bendar wai endur enta ti bisi siti jam deka dikunchi iya dia ga. Bendar gining gining au gining kiba gining kanan nadai iya meda. Ya lalu enda ibuh ke nya engka nya udah lari meda iya mansang ke iya ku ati iya. Nyau meh nya tadi mupuk baru. Laban ke endur ke jaga sida nya betingkat ke wai. Niki tingkat keterubah, niki tingkat kedua, baru niki tingkat ketiga. Ba tingkat tiga ne tadi bisi tiga iti jam deka dikunchi dia. Ujung nyin ujung tu enggau tengah. Tak benung ngunchi inya tadi benung ngunchi jam ba pestak nyin. Nya eh ke ninga ne wai pun setak tu. Iya tak bisi ninga munyi nyawa orang indu au dui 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 nyabak wai enda ingar tang bisi bisi didinga iya laban ke utai kemaya nya tengah malam nadai orang munyi agi mina nyawa iya aja tu ai didinga mansik amai bepending iya. Meda nya pia tadi Robin tu enda alit ati ngai nenggai laban bisi jam ke nya ba ujung nyin tadi endur nyawa indu ke nyabak. Iya berati ke ba pun tangga nyin nurun ke baruh iya meda indu nya duduk melakang ke iya ngena baju bechurak burak weh buk panjai. Engka nya bala orang ke gawa dia bisi laun pulai engka ji bisi ngambi overtime ku ati iya. Enda iya ibuh. Datai ba indu nya iya tadi deka negu berang indu nya au deka nanya iya nama kebuah iya nyabak. Tak bedau sempat entu dah jari Rubin tadi wai negu berang iya. Dia Rubin ngasai ke berang iya tegu orang mua sepiak kanan. Tekenyit iya ke tekenyit tadi pan lalu malik ke belakang iya deka meda sapa ke nempik berang iya. Udu tempik orang menua wai. Malik ke belakang dia nadai meda. Ai ku iya. Sapa ke nempik belakang ku nya tadi ku iya. Enda patut nya ilik ku iya ga. Bendar iya berati ke belakang tadi nadai ga meda. Udah nya tadi enggai meh kiruh ke nya. Enggai kiruh ke nya agi iya lalu malik ke mua baru deka negu indu nya baru. Palik iya ke mua nya iya ke nadai meda indu nya ke duduk ba tangga dia agi duai jampat endar ga indu nya. Enda nemu kini penunga. Enti nya nurun ke baruh kin bisi ga ninga munyi rejat kaki iya nya nadai. Iya pa lalu ngunchi jam da nya tadi lama ai degi-degi dia wai. Sapa indu nya tadi lalu sapa orang ke nempik perang iya. Enda patut bisi bala orang staff ditu nundi aku, ku iya. Nadai. Nyau meh nurun ke tangga enta adi laban ku udah tembu ngunchi jam lalu ka mulai kediri ngagai pondok kin. Pansut iya ari endur ke nya tadi nya iya besatup enggau Alec betengah-tengah dia. Alec nanya udah ngedi udah ku iya. Iya nanya Alec ka udah ngedi udah ga ku iya. Duai tadi pun sama mulai kediri ngagai ke tin nama nya uhh ngagai pondok kin. Serantau jalai ne tadi seduai ka mulai diri ngagai pondok kin dia Rubin tu nanya Alec betelai ne inggar. Unggal ku iya maya dik ngunchi jam mua ari sepiak ngedi ne tadi bisi di meda indu unggal ngena baju burak ku Rubin. Duai nya bejalai tunda udi sepik-sepik sambil nginsap. Hari manah amai wai terang bulan maya nya. Alec nyaut. Nadai meda orang aku tu di nya tepeda aku tu tadi ku Alec ke wai sambil nyirut kinsap iya. Eeh nama pajuh deh nanya ku munyi nya nama deh bisi meda indu. Ku Alec. Emm engka meh. Engka ti bisi tepeda ke iya. Aku tadi bisi meda pun tangga atas ne tadi. Tang lebuh ku kan negu berang nanya nama kebuah iya nyabak. Dia ne berang ku tasih tegu orang ari belakang nguyang ke belakang. Engka nyedi ku ati ku tu tadi peda ku nadai orang belakang. Nguyang ku ke depan peda ku nadai agi indu nya. Aku belaba ke engka nurun ke baruh kitu kini tadi. Engkai bisi besatup ngedi nya meh ku nanya bisi ke enda tadi. Ti deh madah nadai. Engka amat enda nemu meh kini penunga iya. Kai tesat kini nya nyabak betangga dia. Ku Robin weh. Kira ku udah peda meh pondok endur duai ke nyaga ne tadi. Nyau seraya ke bejalai ti diri ke mua kin agi. Dia meh Robin ne tadi tak ninga munyi utai terebai. Ari belakang seduai iya. Iya pelancat enda ruai lalu nguing malik meda ke belakang. Sekali iya meda mata utai warna mirah dua iti tak benung terebai. Ngagai seduai ari belakang pansut ari endur ke jaga eh ronda duai tadi lalu terebai nuju ngelawa duai kia. Nyadi gaya nya dipeda Rubin mata iya mirah dua iti buk panjai ngena baju bechurak burak. Benung terebai deka nyekak seduai iya. Aa nama nya meh Rubin tadi duai mai Alec nyentuai lalu belanda. Alec nadai nemu utai nitih ka aja. Au belanda datai ba pondok pintu palu tutup lalu kunchi jenila lalu tutup magang-magang api palu padam. Alec nanya nama ulah dimai ku belanda mendar-mendar nya punggal ku iya. Rubin tu tadi ka nyaut utai ku Alec nya tang tak bedau sampat meh Rubin nyaut tadi dia meh dua iya wai tekenyit bamba manah-manah. Ninga perabung seduai iya endur orang ngempas kediri lalu dinding endur duai nyaga ne tadi munyi orang ngeramai baka dik kati nya baka dik ngirit besi tajam ti irit deh au ansar kati ba dinding baka nya munyi ne tadi wai au ni ke munyi ketawa dia ni ke munyi bejaku kuchau kuchau dia ni ke munyi nyabak dia. Nya baru Elek nya nemu nama utai ti bai Rubin tu ngelari ke diri menda menda nyadi nyadi nya. Nama enti pondok nya baka pondok orang kelia digaga ari kayu tauka plywood udah mati seduai malam nya tang nasib laban pondok nya pondok manah baka diatu wai dinding ke bata semin semua ni nya lah target iya nya keramak iya ke nya ke nya tadi. Enda lama udah nya, indu enta adi pan lalu nadai dinga agi lalu terebai ke babas gin. Pandak kitai jerita tu ai laban munyi ku aku tadi dua jam sekali ngunchi. Udah keduai nya lantang agi ati au pasang lampu pasang ke radio jam pukul dua seduai pan lalu bejalai baru. Sekali tu mai kayu. Nemu kita kayu sekuriti belantan ko nya nya terbaik. Tangkin ke ba punggung. Engka te bisi utai enda manah lagi ko iya. Meronda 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 ngunchi jam ditu ngunchi jam dia niki ke tingkat satu tingkat dua niki sampai nyentuk tingkat tiga. Ba tingkat tiga nya tadi seduai iya ngai ninggal pangan diri sama seretai bejalai. Ingat kita tadi wai aku madah ke ba tingkat tiga tadi bisi tiga iti uhh jam ka dikunchi siti pun tu siti tengah tu siti ujung nyin. Udah meh seduai iya ngunchi ke tengah tadi benung bejalai ke ujung kin. Dia meh seduai iya ninga sekali da agi nyawa orang indu wai ketawa sentai ngelai wai ooh kedi. Balat amai ketawa nyengkakah seduai ne tadi ka beberap ngai nyadi ka belanda ngai nyadi ka bediri dia ngai nyadi. Munyi nya tadi ke datai engkakah ketawa ngai nginggar nya ari indu ke dipeda Rubin ke duduk ba tangga ne tadi wai. Nya nya bunyi nya laban nya petang nyedin ne. Enti seduai iya ngunchi lampu baru eh ngunchi jam baru seduai iya masang lampu enda lama udah nya tadi tutup baru ke nya. Nyadi maya duai ke ninga indu ti nyerauh datai ari nyin tadi petang tekayam nya laban bedau pasang lampu. Duai iya tadi enda nemu nama ti gaga Rubin tu laban ketuai gari alai lalu bejaku. Tua mulai kediri baru nengah keterubah tu mansang tadi. Tang tua enda nikal agi anang malik ke belakang. Ti ulih anang belanda tua. Ngagai ke tua belanda jai mimpi jai nasib terap lalu ulih iya tua lagi manah tu bejalai ti diri. Pia ku Rubin wai tua basikal tuai nemu agi iya. Sebedau nya dia seduai sama berati ku tai ujung nyin ayah sia wai. Ngayan kediri mimit ayah saya ngayan kediri wai. Duai iya meda buk indu nya panjai. Au nutup mua enda ulih peda mua. Udah nya tadi iya eh seduai iya meda baju indu baju burak tadi nyu kamah laban tanah balut darah. Au. Baju nya penuh laban darah. Mua ari mua ari belakang enda. Kenya nya tadi. Dia duai berati ke jari enggau kaki indu nya balat amai wai nyu belubang dempa ulat. Nyu kati nya lang nyu sama nyentuk ke labuh ulat nya dia tadi duai. Aaa pengudah meda nya tadi seduai lalu enda bebah nyau ngelari kediri au kasut tadi beleka. Ari kaki. Pichit ke bepala nyuai enda berasai kena kitas jari. Seduai belawa mulai kediri mina ngarap ka api rubin. Au. Tah belawa penega penega rama main tadi laban keterubah tadi rubin madah anang belawa. Tang lebuh meda utai nyu nyu ngena ke nya ngai nyadi enda belawa pengujung iya tadi sapa deka parai enda wai. Um datai ba pondok nya baru kunchi baru ga. Kati ne nya rapit rapit pintu ne tadi enggau jenila nya. Nya meh wai balat agi ari keterubah tadi. Nyong ngelingi wai au munyi utai nya dia. Perabung kapa deh ngira bakau jari orang ngeramak tu ngeramak kia. Seduai tadi duduk da baruh. Lalu ngali ke diri bisi tikai enchau gali baruh nya. Belantan enda lepas ari jari enda tebeleka ngagai kinu antu nya ulih masuk lagi ambi bisi kena ngering diri kena malu pala iya ku ati duai iya. Nyu pengelama lama lama tadi wai enda berasai. Pagi jam meh nya nunjuk pukul lima pagi. Pia pun ngira hari kedua intu pukul lima indu antu nyenggai lari. Engkukuk deh manuk ari menua Spain nyin seberai nyin meda manuk engkukuk tadi baru indu antu nya ngelari kediri wai ke babas agi nadai deh peda agi. Pukul enam dia meh supervisor security datai. Nanya seduai Elliot enggau Rubin nama kebuah duai meronda nangka jam dua pagi aja enda terus agi jam tiga jam empat jam enam ku ika ke ti nya ko security supervisor ne tadi. Elliot enggau Rubin mutus ati siti jaku duai iya madah agi supervisor security nya deka badu sehari nya. Nya baru kemari start situ badu. Nadai mayuh tai tanya nadai mayuh tai jaku wai. Kemas magang semua barang gari eh gari ka nama ti ke dibai sarang bekal semua ne tadi dah kemas pansut ari nya lalu nyau entat muto lalu mupuk. Nya meh security eh supervisor security tadi wai nyu bengap bengap nyu rangap rangap enda nemu nama utai ke nyadi ngemalat nya nyentuk ke duai enda bepadah ke penanggul tau penusah diri ngujung seduai nyu badu nyadi security pagi nya mega. Nya idup kita wai. Au kita ke nyadi security ke ninga aku becerita tu wai besampi dulu wai. Ambi ke enda deh kacau utai minta jaga petara penema semua ne wai. Ngelindung payung tudung tutup likup kenyaan tadi. Awak ke narit tai ngacau. Manah. Pondok nu seduai nyaga nya batu uji tekayu ke meda iya. Enda meh teberumpang nya laban seduai eh laban inu antu ne tadi nya. Uhh nama deh kemari gawa saritu badu. Nya ne tadi ketegal nama ketegal teh dijaga sida iya nya balat angat ngachau ngerau sema ku jaku. Ti nasib enda manah kada lalu dambi anak wai. Um enda berasai au cerita aya kitai Rubin abih naka tu bekunsi ke cerita pengalaman kala nyadi security semalam aja au semalam ukai seminggu seminggu ba iya ga agi bisi mayuh agi ti dasai tu ai semalam aja udah alah ne wai nya semalam aja udah alah ayu laban nya nyebut sebut enti seminggu sebulan setaun ooh enda aku uhh. Lengka ku neka tu dulu cerita kenang kitai sekali tu. Ila kitai begulai baru ba video ti deka datai. Terima kasih aya Rubin udah ngemendarka um kaban inya tadi bekunsi cerita ba channel Tan Sri Tun Raja. Nyajar aku nyebut ari Pengulibau nyebut jam pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua jaga pengerai enggau pengelikun diri empu selalu. Keep support this channel siga semak selalu. Bye bye.